ខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហារាជវង្សបណ្ឌិតយ៉តសេនយិតនិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចសង្ឃទាំងពីរគណៈគឺសម្តេចសង្ឃទេពវង្សគណៈមហានិកាយនិងសម្តេចសង្ឃបុគ្គលីគណៈធម្មយុត្តសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរទៅកាន់អាដាមដូចជំទាវអ្នកកញ្ញាលោកកញ្ញានិងសូមគោរពជម្រាបសួរទៅកាន់ប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលតែងតែគាំទ្រសារព័ត៌មានដើមពលនៅក្នុងកម្មវិធី The Beast Talk ថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទសេរីមនីជានិពន្ធនយោបាយផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចចំនួនថ្ងៃនេះមានឱកាសយុធមីវិសាទទៀតបានសម្ភាសសម្ដេចដោយសារតែកន្លងទៅខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទបានសម្ភាសពីរវិធានបទសម្ដេចយាមពីជំនឿហើយនឹងជំនួញនឹងបញ្ញាខ្ញុំនឹងសន្ទុះនៃការគ្រប់គ្រងនិងស្ដាប់យល់អំពីអត្ថន័យនៃពុទ្ធសាសនាបានច្រើនកន្លងទៅថ្មីនេះសម្ដេច ទិសសម្ដេចពុទ្ធបដិហ៊ុនម៉ាណែតបានលើកឡើងជុំវិញសកម្មភាពសាសនានៅតាមទីសាធារណៈដោយសកម្មភាពសាសនាខ្លះវាហាក់បីដូចជាចូលរួមចំណែកក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មតែម្ដងគណៈជាបឋមសូមប្រគេនសំណួរទៅកាន់សម្ដេចថាជាទូទៅនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះសម្ដេចឃើញសកម្មភាពនៅក្នុងសាសនាក្នុងរូបភាពបែបណាដែរទីម្ចាស់សូមនិមន្តតាមពិតការយល់សាសនាទៅធ្វើជាជំនួយនេះវាមានមកយូរហើយ ក្រន្តែរូបភាពដែលយល់មកបង្ហាញតាមទីសាធារណៈនិងរបៀបរបបនៃការយល់សាសនាធ្វើជាជំនួយនេះវាផ្សេងៗពីគ្នាដែលឡែកនៅក្នុងសម័យបច្ចុប្បន្ននេះដោយសារតែសម្បូរបែបនៃប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យបណ្ដាញសង្គមដែលមនុស្សគ្រប់គ្នាដែលអាចប្រើប្រាស់បានទូលំទូលាយអញ្ចឹងទៅឃើញស្ថានភាពនៃការយល់សាសនាធ្វើជាជំនួយហ្នឹងក៏ឃើញច្រើនអាត្មាក៏ឯកភាពជាមួយលោកដែរឃើញថា ពិតជាឃើញមានអ្នកខ្លះយល់ធ្វើចំនួនតាមរូបភាពសាសនាគណៈគណៈហើយរូបភាពច្រើនច្រើនអាណ័យគណៈសម្រាប់មែនទែនទៅខ្ញុំប្រកាសណាសង្កេតឃើញថានៅពេលដែលមានជំនឿវាទាមទារឲ្យមនុស្សនឹងមានការលះបង់ហើយព្រោះនឹងពាក្យមួយគេថាសទ្ធិមានថាការជឿទៅទាមទារមានការលះបង់នៅពេលដែលមានទាមទារការលះបង់នឹងគឺវាមានការលះបង់ដោយស្របទៅតម្រូវការមួយចំនួនមានវាការលះបង់ថវិកា ការលះបង់ក្នុងការចូលរួមសង្ឃឬក៏អីផ្សេងៗទាំងអស់ហើយមួយផ្នែកហ្នឹងវាមានអ្នកដែលបកកើតគំនិតអាជីវកម្មនៅក្នុងសាសនាតែមិនមែនជាអ្នកដែលចេញពីសាសនាមកទេមានថាអ្នករស់ស៊ីធម្មតាទូទៅអ្នកលក់ទៀននៅលក់អីយ៉ាងទៅផ្សេងៗជារួមបងគុកខ្ញុំកណាបងគុកមើលឃើញថាយ៉ាងម៉េចដែរនៅពេលដែលសន្ទុះនៃការជឿកាន់ឡើងហើយក៏មានសន្ទុះនៃការធ្វើសកម្មភាពសាសនាបែបអាជីវកម្មហ្នឹងកាន់ឡើងដែរវាអាចនឹងមានផលប៉ះពាល់ ចំពោះសង្គមចំពោះសេដ្ឋកិច្ចហើយនឹងសាសនាផ្ទាល់ដែរទេទៀមចាព្រះពុទ្ធសាសនានិយាយក្នុងក្របខ័ណ្ឌព្រះពុទ្ធសាសនានេះគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់លោកបានបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយថាព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនេះគឺដើម្បីប្រយោជន៍សម្រាប់មនុស្សសត្វនិងទេវតាដើម្បីការរួចចាកទុកទាំងអស់អញ្ចឹងព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ដែលព្រះអង្គបានសម្ដែងហើយគឺប្រយោជន៍តែម្យ៉ាងទីគឺដើម្បីជួយសត្
rút chạy tục để dân hào thả chế bệnh nếp biển. Nó còn là xong xa rồi vọt nơi chỉ vượt rồi vọt sạch này mùi, sạch lộn này mùi. Cái này? Có phần tay nơi về bạch cho bọn này xong tốt, mình mình về bạch cho bọn này tăng phí ơi nào mà nói tăng phí xong mai vô ra là hồn bọn lời thua bạn phải chạy càng đàm nóng dùm mùi thì mùi nó cứ tay cho mình cả vô kênh chấm nánh nó không cả pra rụp hiệp sạch nà chìa chấm nuôi. Cái này? Rồi có chứ Paul bây giờ vậy mới này khuôn cơ thể ai bà bán ngay bây giờ dân ăn và vật xa tao dân khơi tràn cái này đây lấy phải chụp bàn lấy xâm rạp chẳng phải chuyện một tập mà về những người thả ai tại vô sát na này thôi chứ Paul bây giờ đâm bay Paul bây giờ được bọc luôn lòng cả thôi về này chỉ cảm này cứ bị chết thì bồ là cọ đo Phật sát na đo sát na đo sát na chưa rúm ba cái nào cái nào đòi hai thao viên đang ai nằm từ rùa cả hay dồi trở lắm hay phịa bằng con ở phịa vực vô nó không sống cùng cái nào xem lại mình tên tới bây đại xem lại môn tranh cầu mình tích cầu tập pi tia ram được có sáu con chia lại nơi tam đồng phải cứ dương miền khơi cả lũ bài phan sát na nông chốn á miền tầng pi sự thua đồ cũng được có các bài giảng đại thần nó không chấm nứa tôi nói nó cứ phiền chớ nó được bây giờ ta đón tỷ rám hay là cha rồi mà bây giờ thật tình
khăn trong đăng tha mùi phân này này ca tụ tu bỏ hạ cha rồi có bà xong mô dùm nôn ao tự tinh xong bà đạo mô dùm nôn mà bà kênh rồi mỗi nó ai chì rương lo thế vì ai hưởng hưởng lo rồi có ai mềm bơ ba bên nó không tìm cha tiệm tôn là rương tầng ổn mà khơi cạn miền cục xa xa tầng ổn cái nè hay bà xanh bà bòm non chê tà nam mình lo con ông ca thưa chúng nuôi đầm bay kênh bây giờ bị sát sanh á anh chỉ riêng mình là o thế còn chỉ bờ bà vận tải đại miền bờ sa mấy nơi tiệt tông năng riêng đấy sa tiệt tông năng riêng cả prapra nội sam bờ địa sát sanh ấy sa bài giảng tặng anh nữa cái này cả thưa chúng nuôi như là bò bò địa sản đôi chia ô tê ho đôi chia cọt thưa chúng nuôi như lụa bằng dây vò lụa ấy cái này anh chỉ chấm nuôi môi để đôi chia mình miền ấy to khó đôi ta cọt lụa bật đập bật đà rồi bỏ tận năng chia chấm nuôi thì mình mới chia con ông này thay vô sát sanh thôi chia chấm nuôi con ông này sát sanh thôi chia chấm nuôi để tham ăn gì mình mới cứ con ông này đôi chia chi diêm vô bồ tát vay chân nè tàu đa tu chân nè phong riêng bồ tát vay chân nè đa tu chân nè sầm đánh thua tại kinh bồ giáo ông pi ca sầm đánh thua ấy ông này tập chúng ta chia ca vô bồ tát vay ពុទ្ធពុទ្ធសាសនាធ្វើជាចំនួនដែលឡែកចំនួនប្រភេទដែលលោកលើកមកមិញនេះអាត្មាគិតថាវាជារឿងធម្មតាព្រោះតម្រូវការវាច្រើនគណៈគណៈដូចជាសម្ភារៈរំដាប់ផ្សេងៗដែលត្រូវធ្វើពិធីទាំងអស់ហ្នឹងគណៈវត្តហ្នឹងអត់មានវត្តហ្នឹងអត់មានអញ្ចឹងពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងពួកអ្នកចំនួនហ្នឹងគេធ្វើអាជីវកម្មនៅអាជីវកម្មនៅខាងក្រៅគណៈតាមរយៈការបើកហាងលក់ស្បង់ស្បាយត្រីជាវូហ្នឹងមិនមានតោះខំអីទេគណៈគាត់ពួកគាត់មិន
sống chỉ phù ở đó có trầu cắt có trầu đê chúng mình phải sống chả chẳng vật ở làm nhưng mình ăn một bình trầu cà nước bán hay dưng việc không biết vật việc không biết ô cốt đồng bay pallet đồng phong cái nào cái nào hay chuyện sai đời sau này à lâu thay này ngày nay thì mà phải buồn cái nào và mán ngày tịch tiện nó miền bon Christmas cái nào nào kháng cần kháng sát sanh Phật Giêsu cái nào dân khơi tu tiên phổ lộ chẳng hàng chủng nuôi ấy tổng ọt nó về chẳng đa miền chẳng đa miền sẽ cặp sọp sai tâm phích cặp sọp sai năng lực tâm càng lộ xây rồi bỏ để tiện tôn năng bon Christmas năng nghệ khá mình miền mình bên trên nghệ can sát sanh nông tế mình bên trên nghệ chưa tổ lơ sát sanh nông tế vẫn tới cái trâu ca chủng nuôi chẳng sừng cung nó việc sao cho khăn yến cái nào việc sao cho khăn yến chẳng à เปิ้ลได้มีพฤติการธรรมๆរបស់ពិភពលោកហ្នឹងអ្នកធ្វើជំនួយហ្នឹងគេឆ្លាតគាត់ឆ្លាតគេខ្ញុំផ្សារភ្ជាប់អាហ្នឹងដែរគាត់លក់របស់គាត់ដែរគណាអីចឹងព្រោះអាហ្នឹងឃើញមានវាវាពិបាកញ៉ៃឲ្យដាច់គណាហើយបើសិនជាយើងថាយើងមិនអាចយកព្រឹត្តិការទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យមកធ្វើជាជំនួយបានបានទេគោព្រឹត្តិការហ្នឹងវាមិនអាចរីកសាយភីឲ្យធំពុះ ព្រឹត្តិការឯងទាំងអស់វាត្រូវការសំរិទ្ធកណាហើយរញ្ញវត្ថុដើម្បីព្រឹត្តិការនឹងឲ្យវិវត្តកាន់តែធំទៅវាត្រូវការកតារួមគ្នាគណាគណាគណាហើយវាទៅទាំងអស់វាទៅទាំងពីរវាទៅទាំងផលវិជ្ជមានផងវាទៅទាំងផលអវិជ្ជមានផងទៅទាំងពីរអញ្ចឹងបានព្រឹត្តិការហើយសម្រាប់ពុទ្ធសាសនាក៏អញ្ចឹងដែរដូចជា bọn vị xã của bộ chia vị xã sông dương này mình được thật thông đấy phần mình thông đôi trên đầu bát sri lanka đôi chữ cái thứ thông mà cái nào chẳng là phụ chùm nuôi như trong ăn nắng cái sạp chọp rừng đấy cầu kịp sai phải là tập phong bảo kê chẳng sạp chọp thấy dương của bạn dây thà ta ở dạng mạnh đời xa tại vì tiện rừng không được trâu nữa vì tiện tôn lo chật cái nào bọn này thưa hay dương mình đang chật cái គណៈប៉ុន្តែជាយុបល់របស់អាត្មាប្រសិនបើមានការលើកប្រកាសផ្សព្វផ្សាយពរនីអំពីព្រឹត្តិការណ៍នៃសាសនាក្នុងរូបភាពត្រឹមតែការផ្សព្វផ្សាយឲ្យទូលំទូលាយហើយផ្សព្វផ្សាយនៅជំនួយរបស់ខ្លួនប៉ុណ្ណឹងក៏ជាសារមួយល្អដែរគណៈប៉ុន្តែជាធម្មតាល្អដែរនៅស្រុកខ្មែរនេះអាត្មាមិនដែរឃើញមានណាគេ ផ្សារភ្ជាប់បនជុំបនឬក៏បនវិសាកបោជាទៅនឹងគ្រឿងសង្វឹងទេអត់ទេគណៈគណៈដូចជាអត់ទេនេះឃើញជាចំណុចល្អមួយរបស់អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាអ្នកជំនួយកាន់ពុទ្ធសាសនាខ្មែរដែរគណៈគណៈគណៈក៏ប៉ុន្តែបើគិតអំពីអ្នកដែលកាន់ពុទ្ធសាសនា
chư lập bồ tát sna họ tự tu tiên cường sự vắng cư miền tràn bồ trâu á cái nè bồ căn sa sna tầng óc nông lục đi không miền bồ đề sạn này sa sna nam mô đại thừa ban cụ bưởng tầng óc cái nè này để lại rừng nó bạc cọt á cạn miền cái nè cái nè tại sầm đại nhưng cái nè bản thân tức khi rừng mùi đại mơ tới mình đăng thà miền bồ só rứt có miền bồ khmer thì hai rồi hôn mình hiền sầm đại chật tháp bồ ai bạc cọt không cứ khơi nhà khách nó cứ trâu rung tít chế bờ phía xa chế đọc phía xa nhà khách chế mở rồi phía xa chúng ta hai miền ru bập bột nó bị khỏi hai miền cương ở sầm nạp xem bài tam lịch thị bờ mạnh sát na nó phong từ hai phần tay cái tha nó cứ chia ba là mây rồi bọc bột bọc chúng ta làm bấy rồi ao bị chia bờ rót môi chấm nún đại cọt miền chấm nứa nó về hạ đôi chữ tôn tố từ tam vậy đại cọt dây tam khốn na bọc kêu từng ao nó kêu ra được châu ru mở dây mà đăng tha phía xa ấy bật bọc hết bằng cố khiêm cái nào mà đăng tha ban bằng cố ban sừng kẹt mở trong chấm nứa trong ao như thế không rút phía bảy nứng châu ru phong phì sa chốn phong đắc rụp bộ phốt nơi bị khói khăn ong phong đắc cường là đắc xem xem phong vì ai nâng miên phong ạ với chùm miên chùm bộ phốt sát na đại đại tế tìm chẳng miên phong bảo chùm nôn nâng căn tế chẳng miên căn tế chẳng để xa tại vì ai nằm ở miên ca dùl chẳng lòng cái này ẩm phì bởi thô đọc bò rì sốt rò bọc rì xa mà xa mụt chìm chắc hỏi nâng phiệp mình chú bác lo này propert yang loch nae tampet samrab athma athma sanket rue nang dae pon kena chi thamada manuh jeung thma ket tha manuh teang os dang jeung man aich jeung saphiep baep ancheng ancheng jeung tampet jeung dang teang os nei tha robos teang os nang vea man pet te kena hai vea man pet te hai pandae nou knong nang jeung trom meu oy chbas thaim tiet tha ta mình prokop đòi sơ lơ thô, rưu có rụp phiếp để phiếp rụ nhì rụ nhai dàng đối chân này nâng viên miên ở vây nó bị cỏi nâng. Thà ta tu ong để có chanh màu này dì, chanh màu phơ dùm đai anh bị rương tỏ nâng. Có bất chân chăng mến rưu có ọt. Cái nào? Bất sân chìa một nụ nâng miên bị bắt lâu chật, viên nghi nâng chìa bao thế. Cái nào? Tại bà một nụ nâng dùm đai anh chìa niệm miên bị bắt lâu chật, anh nâng tự dưng bộ bạp chìa bao. Ta miên ở vây nó bị cỏi này ca sầm đai chỉ tua cho ru chỉ ấy từng ót nằng, cái dương đăng thà bỏ nằm, còn là dây máu dương đăng là dương mình dương miên mình nuôi dương từng ót nên không sừng cung dương đăng đó là na là dây, sao mai lâu dây phía xa sẽ đây là na mình đăng nó, cái này, mình nuôi dây pi bay phía xa, sao mai phải cho bạn hay bây giờ mình chết có ai đăng cái đăng cột được, dây sẽ vì mình ấy liệt từ mai là, cái này cái khi ta cứu cho ru từng ót đã hiện dây sòng lên đây. Chẳng chuyên cá còn đây thà ta ca dịch thôi giang đối chứ chỉ bầm non rồi bỏ vậy chỉ bầm non rồi vậy phải bắt cọt rồi bỏ này cái này chuyên cá đi xem máy bay chỉ bòn ấy ca ruxi tơ tam propon vận hành sân cúng với popol khắng à cái này chuyên bộ miền này thà nè na tơ tua ca chơi tua sơn à ban trán phải những tua ban lôi trán ban trán cái này lưu thả bàn rõ bọn bọn đó. Cái này, đọt bọn đọt mơn phong. Đọt mơn, đọt mơn phong á. Cái này. Nhưng chẳng mình nói bàn anh ấy đưa chìa tếp của xoay này ca rô xì mà dạng đây. Tếp của xoay này ca rô xì mà dạng đây. Hai viên là chìa tếp của thma khơi anh xong nay nhu rõn trái miên bà sát tệ tôn tôn nâng xê rây phiếp chùm nứa hơi nâng ca bằng hai anh khu lún rưu có ca bằng hai anh chùm nứa tam bà rộp bọn bản đại sùng cung đại chế từ bồ lơ sa thi ra nạn này rưỡi sùng khăn đó cái nào vì pro hờ nhà anh miên sệt sợi đấy nòng cả phơi khuôn giang bay của ban cái nào nhà anh bọc cả khuôn anh chỉ pre chỉ bận chỉ bọc prùng chỉ ấy có chết tháp không cái nào có vận tải cái nào này dễ đo rụp hiệp sai tu tàu chỉ sa thi ra nạn lúc đại khát tàu thì sệt nó cào mà chụp bắp sệt nó cào mà cả khom mơ cứ cả khục khong rồi bỏ rọn mùi cái nào mà mình chẳng tế nữa nẹn na nẹn này để khâm yên ca bị cha ra na cho bác ló nó cụ ma rồi bao dương này cụ ma rồi bao dương đừng mơ khởi nhưng chẳng cụ ma rồi bao dương đừng từ tuôn ban ở rupee hiệp đo cái hà rupee hiệp mình lõ cái này chẳng việc bận đâu nâu à rupee hiệp mình lõ xâm nhập cụ ma dương nâu trong năm trăm đoàn cày chẳng lại nâng dương cực dương ở ai bắt đói mà nước ở chơi chẳng ban thế cái này tiền chẳng nên bồi cái này phù hợp cái này ta nằm ở miền rupee hiệp mình lõ cứ việc chắc chắn ai miền
ពួកយើងពេញវ័យទាំងអស់គ្នាដកកម្រិតនឹងទៅហ្មងគាត់អត់ទេពួកយើងពេញវ័យទាំងអស់គ្នាពួកយើងចាស់ទុំទាំងអស់នេះអាចមើលឃើញដល់អានេះអូអានេះប៉ាហ៊ីទេអានេះអូអានេះចេះនោះចេះយើងអាចមនុស្សដែលអាចដឹងក្តីគេអាចយល់បានណាវាអត់ដកហ្នឹងអារម្មណ៍តែកុមាររបស់យើងគឺអាចដកពួកយុវជនរបស់យើងដែលទំពាំងស្នងឬដីរសៃនោះគឺណាទៅថ្ងៃអនាគតវាដកឯកុមារនេះទៅដកឧទាហរណ៍ថា បើសិនជាមានរឿងអាក្រក់អ្វីមួយរឿងអវិជ្ជមានអវ័យមួយដកនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់កុមារអារឿងទាំងអស់ហ្នឹងវានឹងរីកវានឹងដំឡើងហើយវានឹងប្រែក្លាយរូបវាឲ្យទៅជាស្អីទៅជាធ្វើឲ្យអប្រាជ្ញាទៅជាឲ្យខ្លាចឬក៏អាចជំរុញអពុជអវិជ្ជមាននៅក្នុងដួងចិត្តកុមារហ្នឹងវាអាចធ្វើឲ្យចិត្តកុមារហ្នឹងខ្លាចទៅជាមនុស្សដែលលែងជឿអីជាប្រកបដោយបញ្ញាវាចេះតែជឿទៅលើការសម័យអីសម្រាប់យ៉ាងទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងច
thưa ai miền rùa phiệp vực vô nó không sống cùng cái nè bệnh dây phiệp rồi nó sọc dương đi rừng chăng chăng tham ác kết thật được mình được bệnh dương kết tới thà vị trả nếp mình toàn trả nà nà thế hay dương ai kết rừng nắng hay tụt cát dạng ná không rùa phiệp nào mối đây cầm ai miền cam sọc sai áp vây chỉ miền đó sống cùng chuyện cái nè hay cái này dùng dây ta thả sợi dây phiệp chùm nương mà mát hay này anh thử ấy bán cục giá mặt bàn đấy cái nào cái nào rồi dùng luôn đâu nó cố rôm cái này cái nào cái nào thêm chưa mình này anh cứ ấy nó không chết bán vận tải sầm rạp sầm cúm mình này anh chết từ chọn gì ấy bán tam chết đấy cái nào mình chẳng cái nào thêm chưa nhân vật từ bằng cụ không phải thông tin bộ khẩu tích từ nó không có sách ná môn prasama samput tra đằng chỉ phổ phổ nâng cứ miên ca tu tiền miền cao tuổi nó cũng nó có thà là có tới sự thọ thà nó nâng khai tới chữ ấy chữ ấy chúng ta một vị bay buồn chẳng miền tháp phổ phổ cao tuổi nó có thọ miền biển đất cả mà đại tiền cha hai bàn tiền phật tới phổ phổ nó bàn chạy trên pin nó có tới sang khnu tới sma thị tới crop bài giảng nó bay euro nơi nhiều thọ nó bay tra đằng chi pre sma sầm phật chẳng được biết đại cao tuổi mua đại miền buồn trầm trớ nâng cao tuổi mua đại mơ tới không rụp hiệp vừa chỉ vừa cắm mùi nè đại miền phìp là sao sản phẩm tiềm chất cá tu ti này về miền nó có nông sản phẩm một nút nữa về chăn con mền chăn mỏ bây giờ ăn vào vật sản tao nó có nông bền nó cô này mùi cái lạnh bền rì chia nó cứ tại tại miền cá tu ti không ai dưng có miền đấy tăng bị ơi mà hay chung cá sừng cream khá yết sát bụng nó cá tu ti nó ăn nó có nông sao mai có lòng mỏ để lại tiệt tôn năng lượng ca tu ti bên nịch cam bên nịch ấy tầng on đấy tham hiền vậy thế vì vừa và hai chuyện này thôi bên nịch cam chụp ba hàng tầng on nắng hay bên tai tham kết chơi với mà ao chơi chụp bao đấy sầm rạp cả thôi bên nịch cam mình đang thảo luận bên nịch có luật chưa công rạch na mình chưa công rạch na tham mình hiền vậy đó tệ tùng rừng năng tết bàn tay ai lơ chỉ cho mấy thà cả thôi phần dịch cam chẳng lái vì ai chụp chế bán là sai đời xa tại miền trung tự sáng năng bây giờ cái tết cho bác lo cái này hay bà lô miền trung tự sáng chế tết cho bác lo hay chưa hao thêm tết anh cả tụ họp trâu được bỏ họ luôn nè luôn ánh hay để lại riêng cả tụ tì này vì chia vì miền tham ăn màu chẳng bỏ cục cả lại bộ cục này này chỉ vượt robot manu nữa, tại anh ta tu cả tu từ pi bồ rát bao thời bồ rán căn đại tràn tiền, cái này thời bồ rán căn đại tràn tiền. Tôi bằng khu biết để bằng khu môn từ đào phù mi, từ đào đi, đào bằng đào Sri Lanka, từ đào Sarom Rich, chụp xe Sarom Rich chỉ ti tăng mỗi đài mình sơ miền này chưa từ lớp Phật Sắc Na, bao nhiêu thế, vì chọn từ căn từ lớp Sắc Na cơ, khởi rồi biết những ở giáo bát, những cái suy nghĩ về Phật Sắc Na, những bài phán mỗi chủng nôn. Tạm là dạng cả lực lãng chứ cảm phiếp sát sát nà được châu rụt rụt cậu ấy nó miên thế, miên rụt phiếp tổng hóa năng thế tình trạng. Rụt cậu miên tại sọc dương thế. Miên. Nó có nông, nông miên này. Miên này, miên ngay mối. Thầm hát đã, nó có chứ lại hạ vợt nữa. Cái này. Thầm hát, cái năng đôi chứ, đôi chứ, thầm hát riêng chết chọp ấy, khoa mà là tết tết chọp thế. Thầm đa tới của mình nè ở thầm mình đang khá gọt cả nịch cài ấy thế mà nó gọt cả sát sát nạ cử cái này thầm phát lý cho mình đang gọt cả nịch cài ấy thế thầm đa riêng trôn
thà mà đa trôn trôn nó mình thà chửi thì vì là nghĩ chẳng tao sàn đâu đâu được nghĩ đâu vì từ chết chết từ có đã chẳng ta thà riêng đa riêng on on vì riêng chết thà mà là nghĩ vì riêng cái này giờ rong cái này đa là chết phần nào lại mà vay nữa phần nào lại thông mà cái này thà mà đa mà ruột lấy ăn phơi nữa nó kì nó giờ là nó kì mình bật cắt phơi thà mà đa mà ruột lấy ăn phơi là chẳng có miền này cấm này căn sát sanh kêu mà cấm sưu thà mà mau Việt Nam mau về chẳng tới hay cắt cắt sưu thà mấy bạn này mới tới sưu phim này anh đôi ớt sưu sao thà chư thà năng ngày thà đôi chư chẳng hạn thà mà thà thế khi nhau mình thà mình chư mà thế thà thầm đa thế phần là nghe tôi có đa riêng khóc rập ở đây thì chẳng hạn khi ai nhóm ai chơi perform miracle nữa nè ai muốn là cùng ấy chui này anh bán này anh chưa tới nãy nhóm phạt tớ bạt đây bạt đây có tha chân cái này mà tha ô tham mà chưa đấy bro tham mình chưa lười nữa thế và tham ăn mình chưa ấy cái này chân là tham ăn sao chả vào làm rồi này anh chân còn là từ từ tụi xong thương mấy cô còn ai tham đang cái vị thi còn đang còn buông xuống tới nãy thì từ pre rồi còn tới nãy tham đang bên con tham tha ออกคน tức chất bọn này ơi tại thma này mình mên chưa ấy tới khổng lưng nghiệt tê thma lưng nghiệt tê cái này hay pruta ca tằng ơn nó vi mên mên chăng chăng group group bơ jeung jeung nhị tới group sasana tằng ơn nó tại mên ประเภท như chăng cái này chăng hay rương tằng ơn ni ឧទាហរណ៍ថា bæp mon akum bæp apai chumnua pi apai chumnua nung vi khong nei tha jeung chưa đai robos apai chumnua vi như chăng bị thả bay dùm nữa cứ chia ca chứa chia thầm đá để như thả bay dùm nữa chia thầm đá mới kết thả chưa để admin bạch nhà cái này dùm nữa để ad bạch nhà với đây chia dùm nữa ad bạch nhà dùm nữa ad bạch dùm nữa để mình bạch cọp để bạch nhà cứ chia dùm nữa để dương đăng thả lập bó năng vừa mình bịch hơi tại dương nó thì chưa nó thì bắt to chưa thì nó thì bắt to chưa cái này đôi sao cả ta xem rồi bọc luôn phay khai rồi coi rằng mình tục chật phao chất luôn ai nhưng mà dân đang thay là bỏ năng viên mình bịt hay tay dân đang ta chưa tha được bịt nên anh yeah. chưa này dùng này này biết tha chùm nữa ở tại nhà cái này năng hình chẳng thưa má bà sân chia đôi lại sạp chập tân năng chẳng nói nào Harvard cái này để lục xuôi tha ta về miền bà phết anh chẳng chẳng đôi thạp mọc bà ca môn là cùng mà bây chùm nữa ấy sọ bạp dạng chẳng á cái miền cục tăng ở năng anh vì mình group tặng ở này, vấn hàm mũi cứ như thế, vấn hàm mũi cứ thà, apai chấm nứa nó không Phật Sắc Na này, ở sầm tổ, apai chấm nứa để can miền lang nó không bắt tay can Phật Sắc Na này, tay đẹp sa chop khuôn chấm mũi nâng Phật chấm chả, chấm mũi nâng Phật Sắc Na hết ấy, bảo mình thường chẳng thấy ở miền nào chưa, ở miền nào chưa, chẳng hay, Phật được back up mũi nhưng bằng cũng vị trí sủng cúng vị trí than phìp sủng cúng, bảo sân chia dương ở đạ ru Phật ở đạ ọt sốt bởi lấy tha ạ mẹ ạ ụ ế chả tha chẳng tâu nịa can Phật Sắc Na nâng ọt chưa tế bố nịa can Phật Sắc Na chưa ca bạc đã bạc đã bọc cót cứ cót sao chọp cho môi nâng Phật Sắc Na chẳng hả bây dùm nữa chôn để xe lịch ổ ca rô xì khăn nông hả bây dùm nữa ý tầng ọt nâng cứ tăng chập sao chọp luôn tao chưa môi nâng Phật Sắc Na đây lại tao bởi tế đợt tế đi can Kru Sắc Na và chong ai miên là bây dùm nữa tiện tôn tao nâng cả là nó không sùng cung lúc kia tay nhập sạp chóp cho mũi nắng bệt cứ anh đang việc chia thom mà đàn chia cho được sao này cả tiền vô tiền vô chùm nứa mà prapra chùm nứa nằm bay kia chùm nấy nó không chùm nuôi nắng cái nào hay anh chia thom mà đàn chẳng còn chẳng anh thấy cái miền đại châu ru rê ruộng bay tam thi sa thiên nã chẳng đấy nắng khơi được chìa miền đại mình khơi đồ chìa khơi nó không bệt với hi miền phần tây miền bãi phan bắc kê đôi khi là rạ xa tăng châu lại chẳng đúng thầy thưa má khơi như chẳng về tham đa để đời xa thưa má vừa bù hận nó không nắng khơi nhà rừng chẳng chẳng về tràn châu rụp chân rụp ấy nó về tràn thầy mình đang tham về viếng của bác vốn là rừng tầng on nắng cả nàng dây đo chùm nưa đo tiện tôn nằng rừng rào tầng on nó về smoke smile thì cái nào rồi miền cạn này muối miền ngày muối thàm chú cạn này pi thầm thầm cạn này tiện tùng này mà xong xịa ba thàm nó đây miền môn là cùng ấy tạm bài về địa sa sơn áp xây địa cư sa sơn đó cái nào muối tiết miền sơn tây mà nè đây còn
thoải đào tự chết đào bàn nào lấy miền xem nè cọt dùng mong có sợi dùng dùng khắng dùng mày cọt xong mọi thoải chui cọt ai thoải su su cọt tao này anh chọn ai nhom chui nó chui giang mày cái thà nhom bị bại chết na cái nè thà hết đấy mà này anh bị bại chết thà nhom miền rừng tràn na thoải còn dây tọp tự cọt bên thà nhom cô bại chết đây bro nhom riêng nó toàn chọc cái nè chẳng tới vì hạ với đôi chuyện ba ok mùi sơn đạo yêu cho chan nha sơn đạo nha khán giả của bạn chất lượng ấy thành nhóm chin nít sơn rin nít nít nhóm chin nít sơn rin nhóm bộ bạn chất này bạn chất nhóm kịch thắng nhóm bộ bạn chất chin nít tay tay nhóm mình dùng đấy bro tức nít bọc nhóm mình ai thôi ôi sơn nhóm chọc bàn để chân nhóm bàn tay cọt snap yêu bàn mình tích ấy chân tức hay cọt cọt snout a sài yêu mày chân tít nữa hay nè clap rap hao hai chưa hai chưa mìn vinh nha cọt a chu ru cọt a chân phân thman nè kênh nào và tham gia kết mới phải chỉ còn tiện tồn những bạn cả bạn thực chất tràn chiêng rư co giang mạch mà mình đăng đấy và là cái này sốp hiệp chẳng bất tất cả tầng ao này viêm miên nó cướp sông cung tầng ao cái nào bất thực bằng cụ khana tiền mà bình tích mà không sọc dưỡng nơi không bổn phật sát nữa nơi không sọc dưỡng cứ sụp bộ cam vị thí tìm chả miên vị thí bồn ca samaki miên vị thí bồn tràn mình đến bồn bị sạ bồ chi mị cơ bồ chi vị thí bồn cần là sự kết khởi tham miên chán hay bị thi bôn tầng ót nốt chỉ tu tới cứ tay tại bẹ pon chỉ muốn năng hưởng lợi cả ông cú trong chấm này ní ai chỉ chấm này thì cả thời cảm thì chấm nuôi trong sát na đại đệ bịa tha chấm nuôi trong sát na cứ miên này tha vô sát na tổ phơ chia chấm nuôi đầm bấy pon bờ giói to khôn con à đời lai bị thập bồn cá cứ chia vị thi muối để promo thà vị cá đầm bay thôi chia bảy giỏi rùm cái nào cái nào các mà vị thi tặng lai nam muối để phở đầm bay chia bảy giỏi rùm cái nào các vị thi tặng ăn mình chúng muốn thà phở chia vị cam được cái nào cái nào rồi Phật Phật sát na Phật Phật các vị thi nông Phật sát na dừng phở đầm bay nâng yếu thà vị cá tặng ăn mau prapra chia bảy giỏi chia này đa một cái nữa cái nào nhân phò hai phần sân bay yung yu, report sasana, record for bon pka, dump bay chia kênh gym lane, thôi chia bay yop talk loan, and nung chmota, ka, yu, thôi, yu, report sasana, thôi chia chim nui hai. Can I? Nipper, vivin lane penang, can I? But sân yung, bay yung thôi, dump bay, chia pao bay yai room, nung ante, can I? Unmin talk hỏi, can I? Thôi chia bay yai room, dump off nơi tay, nâng nâng possessna, nâng nâng possessna, nâng nâng tia ram, tia ram, nâng.